Aizawl Airport mang tam tauvin. Hitabang gin umna. Bun a chi straight hi Aizawl Road. Akom chet a ho hotel um nia. Cha hi gi thei hi. Cha ho. Traffic point um di left turn di. Cha hi. Chu, cha hi gin a um. Cha khu car, cha car umna khu. Cha khu neo khat na lhai tou vai le, cha car umna khu. Eimi hotel um hi, mi hotel. Cha khu. Gi jong gi thei, bu jong ne thei. Cha khu na gi gi thei. Chi hi. Nai chai tai. Minute 5, minute 10 bou kiho tai cha pana airport.